Belai belai hambai. Chwng tini o jaga Bisrambari hall o NIT, chini bwskangni 27, 28 chwng jotono sai mano, chini Agartala ni Rabindra Bhavan o chini kaisa YTF ni panel session o thang tongo. Abono rwgwi protek ADC constituency o chwng phainai 25 tarik o mas ni chwng kotor ekta mega bike rally khaina thangwi tongo. Abono rwgwi tini chini 15 Jirania ADC constituency ni jara jara leader rok bai chwng achuk kha. O bwskang 25 tarik o chwng bike rally khaina bagwi. Tai chini omono kok kwcharmung tongnai. Phaidi takhuk song o phainai 25 tarik o joto dol khe milaiwi chini bubagra ni phan, chini YTF ni phan no sara Tripura phunglaiano. Tai ang as a block president o chini 15 Jirania ADC constituency ni joto sikla rok koinai phainai 25 tarik o chwng thik 9 ta o, o jaga, Laltila NIT chwng kono simi chini bike rally chengjaknai. Hambai.